Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Esnan tur kon ta? Felis anochi esnan na Hulanda i un felis medidia pa esnan aya na Kòrsou. Nos ta den kontenido den programa Kontenido. Nos ta ban kòmbersá awe trobe ku Lisandro Sanchez, eks minister di Desaroyonan Ekonómiko. Awe nos ta ban kòmbersá riba e tópiko di bibienda. Kòrda ku Lisandro ta para pa solushon konkreto, e no ta para pa keda señalá, señalá, si no sa ke e problema ta, oke, ban traha riba dje, ban krea solushon. El a proba esaki den su maneho di ekonomia tambe, ke men di Ami ta pidi bo kompartí e programa. Kompartí e programa modo ku nos hendenan por subi di forma ku nos ta bai ranka sali un bes un bes ei ku Ruisandro Sanchez. Um, ami ta bezig ta kompartí e programa, mi ta mi so awor aki, eentje tin un kompromiso ei ku e no por te awor aki, mi ta mi so awor aki, pero Un bes aki Luisano ta join ku mi ora mi kaba di kompartí e programa aki. Ami mand'é p'e mes tambe p'e aña ya e por mand'é boso nan aki ratu. Anto asina ku ta asina leu nos ta ranka sali. Nos ta ban kombersá, nos ta ban dialogá, nos ta ban papia tiki. Awe nos ta papia riba e tema bibienda. Mi ta kere un bon tema pa nos kombersá riba dje. Un tema sigur ku ta hala hopi atenshon. Anto konosiendo Lisandro e ta kla kaba ei. E ta kla pa papia riba e temanan aki tambe. Lisandro, kon ta ku bo? Un felis tardi, nos ta bon. Un felis tardi na tur ku ta sigui nos riba e plataforma aki di entrevista ku. Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei atrobe awe, manera tur tur dia dos or pa nos por informá i bai den kontenido i i trese nos punto di bista i tambe solushon. Pasobra esei nos ta para p'e, solushon kaminda Nos por bin ku ideanan pero tambe solushon dje problemanan aktual pa asina ei nos por kana dilanti, nos por resolvé problema sigui bai. Pasobra tur kaminda ta señalá, so ta señalá, pero masha poko hende bo ta bisa kiko ta e solushon. Solushon, si. Si, esei ta sigur. Ma menshoná nos a ban papia wei riba bibienda, ta un tópiko ku segun ami tur kampaña ta bin dilanti. Den tur elekshon bo ta tende, kòrda bon, fo'i tempu nos a kuminsá tende kas riba òf kon dak riba kabes, pan riba mesa, bola riba, mi ta kòrda e slogan presis den diferente obrero esei ta ta, pero e tema ta di kas, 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 bibienda, bibienda, bibienda. Ta un problema ku Kòrsou tin, nos tin skarsedat na bibienda, nos tin problema ku terenonan pa duna. Kon kon abo kon bo lo bo lo bo kategorisá e problema primeramente? Kiko abo lo bisa esaki ta e punto di atenshon? Wak, un dje puntonan di atenshon mas grandi ta ku bo tin un Fundashon Kas Popular. Bo tin un Fundashon Kas Popular ku su ku su tarea primario ta traha kas pa pueblo por biba. Anto ora bo bai evaluá i bo analisá, bo tin ku yega na e e pregunta, esaki ta e kaso atraves di tur e añanan ke tin? Ora bo bai indagá i bo wak kon e e e e stichting aki ta wòrdu ta wòrdu manehá, ora bo mira ya tin dies aña sin por entregá ya rekening, Ora bo mira tur e problemátikonan ku tin, ora bo mira e kasnan ku ta trahando, e pueblo mes no por paga nan, ora bo mira e onderhoudnan ku tin na e kasnan aki ta deporabel, ora bo mira un kantidat di kas pará bashí ku ku hende no por yega na dje, bo ta bisa, epa, e maneho no por ta bon. Anto si algu ta konsistente ta ku bo tin e mesun direkteur pa mas ku 25 aña kaba na e posishon ei, anto bo a mira ku tur hende a papia tur sort di kos, pero yu hende no a handle ku e situashon aki. Ora mi tende politikonan ta bisa kuantu aña nan tin di eksperensia ku ta hasi un rèkòrt di tin tantu aña asina komo eksperensia, anto nan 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 ta tin e portafeuille aki di infrastruktura kaminda Fundashon Kas Popular ta kai bo dje, mi ta bisa tur hende a konsentrá. den e portefeuille di infrastruktura den hasi kaminda pretu so. Pasobra bibienda di kasnan atraves di año no haña atenshon. Anto nos ke pone atenshon riba esei. Dikon awor aki? Pasobra mi tabata den gobernashon. Anto komo laiko. Mi tabata di den a sinta di komo no a presenta e koki na e momento ei. Pasobra komo un laiko i tur hende sa ora bo a drenta mi atenshon tabata ta desaroyo ekonómiko, anto bo tin kada ken ta responsabel pa nan portefeuille. Anto bo ta konsentrá, bo ta tende e gritonan, pero bo tin ku handle ku bo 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 portefeuille pa bo por tin bo resultadonan i éksitonan riba dje. Anto mi ta ke ta habrí den esaki. Pero bo ta tende grito, bo ta hasi pregunta, pero bo ta sigui bai, pasobra bo tin, bo, bo no tin hopi tempu pa pèrdè. Tur hende ku ora bon, ora tur hende haña shen dia, tres luna nan, ami no haña tres luna nan. Ami a drenta den un, un trein ku ya kuminsá Sí, move, a kore kaba, sí, anto sí. mi a bula den dje, anto mi ta tin ku sigui hasi e trabou. Anto esei nos a hasi. Pero ayera mi tabata di bishita na, na Centro Bario Santa Rosa kaminda Elvin Gerard a konvoká e dia di kontakto ku masha hopi hende mes a presentá atrobe problema ku tereno, problema di di legalisashon, proble anto no ta un grupo di pariba, ta rònt Kòrsou ta tin idea hendenan ku asuntunan di Fundashon Kas Popular. Anto ora bo tende e e e sonido, e batimento di kurason, si e koi no touch bo pasobra bo no ta hende, pasobra bo no por ta humano. Anto ora bo tende e problemanan di kuantu tempu nan ta nan ta data, anto bo ta bisa, Yepa, kiko tur a sosodé den Fundashon Kas Popular? Kiko tur a sosodé den maneho di infrastruktura kaminda domein, kaminda ròp, kaminda Am tur hendenan ki ta resortá bo dje. Bon, e ora ta, e ora mi a yega na e konklushon ku ta asfaltamentu di kaya so a tuma lugá. Pasobra si bo tende testimonionan di hendenan, anto e no ta, ora bo ami ta bini dje parti investigativo, no ta un hende ta bisa algu sporadis, ta Tur ta bin anto ku documento. Pero bo bisa algo con, bo bisa algo concreto di di reclamonan concreto ku bo sa haña ayera? Bon, ayera ta tin hopi reclamo ke si ora ora bo bo tin bo povo-nummer kaminda bo a kuminsá atendé ku e e e asuntunan sea di legalisashon, sea nan a kumpra un tereno, tur kos t'ei pero nan mester hasi overschrijving, a bisa nan konkreto. Anto nan ta bin ku e dokumentonan no ku Si nan mes an paga pa e hendenan hasi meting di e tereno, anto nan proseso ta keda kla. Ora nan bai, nan ta haña otro un povo number. Dus e ora ta bisa nan, e ora ta komo si fuera na 2022 bo bo proseso a kuminsá kana, kaminda nan ta bezig fin 2006, 2005 bin abou. Dus e desgusto aki ta enorme, anto e ta un preokupashon real tambe. Se kende nan kasnan ku nan ta biba den dje di Fundashon Kas Popular, otro hende por grita ku e ta un stichting, etcetera, ku ta haña supsidio di gobièrnu, ku gobièrnu ta nombra e komisarionan den dje, ku e tin ku respondé ku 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 jaarverslag ku nan. Jaarverslagnan, i komo gobièrnu tambe ku ta duna supsidio si hende no ta kumpli ku e programa van eisen ku abo ta duna, pasobra bo ta duna subsidio, bo ta duna tambe un programa pa hei si nan tin ku kumpli kuné, ku no kumpli kuné. Ya, bo por kita bo subsidio, anto bo ta lanta un otro organisashon, òf bo ta kore ku esnan ku òf via di bo raad van commissaris, bo ta bisa ku esakinan ta den default, anto ku nan no ta kumpli, dus ku nan no por handle esaki deugdelijk. Pasobra no ta un aña, no ta dos aña, no ta tres aña, ta 25 aña e mesun direktor ei ta ei. Anto si bo no ta mira adelanto, si bo no ta mira nada dje esakinan, Ta keda momento awor si pa nos, nos ta mesun bon ku otro. Tur hende ta biba den pais aki por keda mesun bon, pero nos tin ku wak e echo, nos tin ku wak Bo sa, bo sa. e, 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 e parti ei. Pasobra esaki tambe ta un realidat, no? Tur hende ta bon ku otro, tur hende konosé otro, pero ora nos handle ku e echo, anto e ora ei nos ta por keda mesun bon, pero wak si bo no ta kumpli, bo no ta kumpli. Si bo no ta Ok, deugd, bo abo no ta ta deugd. referi, abo ta referi akinan ku mester Mester cambia director di e stichting of mes con con abo lo mira solucion? Bon, mi ta mira solucion cu despues di tanto tempo cu mi mira tur locualnan cu ta sosode aki, anto ora bo wege den balansa ta bo ta na cabes y ta bo ta keda carga responsabilidad. Mescos cu gobernacion, no? Si e gobierno no ta deugd, e pueblo por vota core cu bo, toch? Pasobra bo no hasi kos ku ku bo a bin ta primiti ku bo tin hasi. Despues di 25 aña ta kende esnan ku tin kore ku bo. Ta e gobièrnu ku nan ta pone. Pero awor e pregunta ta dikon nunka nan no kore ku ku e e e direkteur. Anto e ora bo ta yega ku ta yega un momento si ku tin un bin gobièrnu kaminda. si ami ta bon representá den dje, pasobra esei tambe ta nos realidat. Bo tin ku haña e forsa nesesario pa bo ta grandi nesesario pa bo por tuma sierto desishonnan. Anto un di e desishonnan ta konkretamente ku tin ku kambia tim di maneho kompleto. Pasobra imposibel despues di 25 aña ainda nos ta chambuká, ainda kasnan manera riba Seru Fortuna hende ta keda paga 45 aña largu un kas ku kaminda niun niun kabel di koriente despues di tantu aña aki no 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 ta sirbi mas, ta sluiten, kortsluiten ta pega pasobra no tin onderhoud, no tin nada ku ta tumando lugá. Pero e, e problematica aki, Luisandro, nos tin años tenido. Na, na mi bisa bo te hasta Warang rato, warang rato. Sí. Mi ta bai un rato tempo ku mi ta laborá na korant ku Lisandro ku mi ta bai splik'é ku ora un tin notisia no, si bo tin un si bo tin un un hende di un kas di FKP ei, sí Lisandro, mi ta imaginá ku bo sede na awor aki ta ta manera ta karnaval tin fora. Hendenan ta hopi anto ben sa no, di di mesa e porta ta abrí tur hende por kanda drenta. Drenta. Anto awor aki ta mi ta ei, dus Sea, no si bo tin ku hende hende ke pida na ei tambe. Ta komprendé. Wak, loke mi ke, mi ta kohe un ehèmpel antes aña no, mi ta kohe un ratu 20 aña pasá trahando na korant, si no tin notisia no, si bo san di polis no hasi nada den mi ta reportero polisial. Pa mi por haya notisia, mi ta wak sea kaminda tin shushi bentá abou riba Kòrsou òf mi tin por ta di file kaba òf mi ta un kas di FKP, mi ta bèl bèl un hende ku mi konosé riba di un dje kasnan, hende saka un potrèt, kranchi kibrá, bentana kibrá, sker den e muraya, sker banda di nes di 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 gas, noem maar op, tur tipo di kos, awa ta keda para. Ke men e koki ta un problema di 2 pa 3 dékada. Kon lié Luisandro Sancho Partido Nacional por solushoné? Bon, e ta un kos di 2 dékada, bo bisa bo ta solushoné den 3 dia. Ah, bo ta gaña bo mes, anto bo ta gaña komunidat kual nos no ta bai hasi. Loke si bo tin ku kuminsá hasi si ta un e kaminda e e piská ta putri na su kabes. Dus, si bo no tin un maneho di un vishon konkreto, si bo no tin transparensia den bo jaarrekening, ta momento ku bo tin ku kita e kabes afó. Bo tin ku kita e kabes afó pa bo por haña klaridat pa bo por kana, pasobra bo a mira kaba atraves di tur e rapòrtnan ku a traha, atraves di ta tin un un hulandes ku a bini ku kier a kuminsá pone kos na òrdu, di repente el a sali na kareda. Dus tin un tin un asuntu ei dena, pero e direkteur si a keda. Dus tin un asuntu ku no tin hopi klaridat riba dje. Anto esakinan ta ta lokualnan ku bo tin ku atendé. Anto ora bo atendé ku bo sa e pustemanan aki, ta ta bo ta trapa yen tenchi di yen hende su pia pero si nos ke wak e komunidat ku nos tur ta bisa nos ke sirbi e pais aki kaminda tin hende ku no tin un dak riba nan kabes yen kas para bashí bo ta tende di un maneho kaminda estranhero ta yega i haña un kas muchu mas lié manera ayer un meneer ta bisa ku ta yu Kòrsou un sala mas ku ochenta hende tur ta yu Kòrsou so pasobra ta yu Kòrsou so tin problema ku nan por legalisá nan tereno i un otro nashonalidat no ta ta presente pasobra blijkbaar di nan si ta wòrdu di solushoná. Dus ta kosnan ku bo ta tende zonido anto e zonido ei e ta hasi bochincha anto bo ta puntra bo mes bèrdat ku ku ta te yu Kòrsou so tin problema pa su tereno wòrdu legalisá, su overschrijving wòrdu tumá den konsiderashon ku no tin otro ku a bin biba riba e isla aki ku si nos ta mira ta haña tereno pa planta, pa hasi tur kos, ku nan si ta keda. Pero ki nos ta hasi robes, Jordy? Ki nos ta hasi robes? Bon, mi ta kere e transparensia ta algu ku no ku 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 ta falta den esaki, anto mi ta kere tambe un maneho kla, kasi un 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 maneho kaminda proseso ta kana. Na momento ku un hende tin ku bai, anto kada bes tin un hende diferente ta bis'é A, otro ta bis'é D, otro ta bis'é Y, bo ya kaba e e proseso ei no por ta bon. Kasi imposibel den un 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 fundashon ku ta regla algu asina serio no tin un transparensia ku bo por mira presis kon bo stukken ta ta kana. Dus bo tin ku kuminsá liña e proseso aki kaminda bo ta mira e e transparensia pa un hende yega na kas. Anto e kos ei ta pone ku bo tur hende ta pèrdè konfiansa anto bo ta haña yori di menti fabor. Ayudami ke esaki pa mi haña un fabor, pasobra nos tur sorea ta abrí, tur nos tur ta tende ki ta pasando, anto bo tin ku eliminá e kos ei. Anto kon bo ta eliminá e kos ei? Bin ku un struktura nobo, bin ku un proseso nobo pasobra òf Nos ta di akuerdo, si nos no ke hasi kambio den e maneho ariba, den e top, nos ta di akuerdo ku ta kanando bon. Si bo bisa Pero, bo ta di akuerdo bo ku ta ta hopi kanando bon, gritu. nos tin ku laga e keda. Keda bo ta hopi gritu bisa bo no, bo no por hasi kambio mas den e instituto aki, awor aki ta ora pa yama instituto ayo anto harma algo kompletamente nobo. Bon, esei tambe mi bisa bo no. Si e kambionan no por bini, tambe ta duna komo gobièrnu ta bo ta duna supsidi, bo ta kita bo supsidi no. Bo ta kita bo supsidi, bo ta lanta un nieuw huis kaminda bo tin e proseso i reglanan bon delineá, kaminda bo ta kuminsá ku algu nobo, kaminda bo ta kuminsá traha riba dje. Pero kaminda bo mes komo gobièrnu ta keda mantené esaki, anto e ta keda bai den kontra di e hendenan ku bo ke yuda, ta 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 e problema. Awor, hopi bia nos ke lanta algu nobo, pasobra ta un palu tin den e mondi, nos ke basha henter e mondi abou. Ami ta kontra dje prosesonan. Ami ta kere si ta un palu tin, nos tin ku hèndel ke palu i kla. Mi tin ku no di rosa henter un mondi, kibra henter un sistema pa mi pa mi hèndel ku un palu. Ta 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 ki fásil siendo. Ta ki fásil palu i so ke bo basha abou. Des bo tin ku hèndel kuné, anto bo ta basha e palu abou òf e palu mes ta kai pasobra el a bira sufisiente bieu ke tin ku basha abou, anto nos ta ruim op e sigui. Bon mane, pasobra asina nos a no pa nos a kore ku hende, nos a basha henter Cedrek abou, anto awe nos a mira ku no tin hendenan pa yuda nos hóbennan riba vèlt di porta. Ayera nos a tin kòmbersashon. Dus mi ta kere sinseramente ku nos tin kuminsá deal ku e problemanan direkto. Anto ora nos kuminsá handle e problemanan i bo ta trese solushonnan ku pa años tabata tin pegá. Anto esakinan hopi hende no ta durf di papia riba nan pasobra por ta tin yen fabor aki aya, ami no tin yun fabor. Ta p'esei nos ta keda handle stret di un forma kla pasobra ami ta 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 ku mi fundraising nan mi a kore kampaña ku loke nan mi tin chambuká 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 nos ta bati yega kaminda nos yega aki pasobra aki rato yu no por fluit mi terug yu hende no por bisa mi nada pasobra loke ku mi sali for mi boka i mi primint'é e pueblo aki ta ami ta responsabel p'e anto ami ta para p'e dus e ora ei e kuenta di ta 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 partidonan a sponsor of financia mi ta bisa ora nan tin un bai seka partido pero mientras tanto ku mi kara i i loke mi ta papia mi palabra tefonan pa mi yuda e komunidat aki mi ta kere den loke mi ta bisa pasobra si no lo mi no ta bis'é anto e ora ei mi ta bai p'e 100% pasobra a yega momento ku nos hendenan tin ku haña loke nos mester ta p'esei ami ta ta para p'esaki. Awor Lisandro, pa nos trese kambio den henter e topiko di bibienda aki, nos tin ku kuminsá den Staten. Nos mester Wak, kuminsá bo di tin ku bandanan, bo nos tin ku leinan. kuminsá, bo tin ku kuminsá na na demostrá ku bo ta willing pa enkaminá e proseso. Pasobra si no, e ta bisa Staten, Staten ta bisa e gobièrnu bin ku e proposishon, gobièrnu ta bisa, no, laga nos wak ken nos ta ban haña, no, laga nos ban traha. E ora ta bin, bo sa kiko ta redundante dje? Ban traha un rapòrt un biaha mas. Ban hasi un nulmeting. Ban hasi esaki, ban hasi esaya ku ta un long term, anto tres, kuater aña pasa, nada no sosodé. Wak, ta tin sufisiente rapòrt, tin sufisiente motibu pa bo bisa awor nos ta kap dermee. Pasobra si den tur e añanan bo no a demostrá mi ku bo por tin un maneho rígido, un maneho kaminda bo ta mira un kresementu, un speransa, hende ta haña kas, un maneho di onderhoud, etcetera, bo por tin mil i un motibu, pero bo no ta kumpli ku esei, es desi bo no ta bon sufisiente. Pasobra den tur otro pais esaki si ta kana, dikon akinana e no por kana? Awor Dikon e bo ta ta kana bo ta pa pueblo bira? konsiente E un dje kos ku nos ta bisa semper bai, pasobra ora ku nos tende dje prosesonan aki, esunnan ku tuvallig a yega tuma lugá den pasado, hopi bia la kosta komunidat hopi sèn tambe. Por ta pa pa bo yama un hende ayo, pa bo bis'é tende ki bo no a fungi òf bo no a a kumpli ku lokual ku a spera di bo, bo tin ku bai ta dje resultá ku tin kontrakt A, tin kontrakt B, tin kiko, tin kiko, anto al final E ta kosta komunidat. Bo sa hopi bia pa nos get rid di otro anto a kompensa otro pasobra nos ta very good friend nos a yega na tipo contractnan tambe pasobra mi a mira hende bai den korte anto despues ora nos ora gobierno kere perde el a gana el a gana anto bo bai sin nada tambe dus wak e tipo e kosnan di pasado nan mester pasa pa historia anto bo mester por onderbouw bo case bon loke bo tin ku hasi bo tin ley ku regla bo tin ku. tin bo huristanan, anto bo tin un kane e prosesonan aki, 50 golden handshake. Despues di un maltratá un un komunidat asina tantu ku mi ta kere ta kua golden handshake bo por haña. Ban serio, no tin un manera transparente. Wak, ami no ami no ta nada personal ku hende, anto mi sa ku tur hende ta konektá un kaminda ku hende, pero si ami tin ku liderá, ami tin ku kana, ami tin ku vosiferá, ami ta esun ku ta sinti doló dje pueblo, mi ta kana bario, mi ta mira tur e kuné, mi ta bai entrevista, mi no ta bai ku nan aki pa cosmetic, mi ta bai pa mi trese un kambio òf mi no ta trese kambio. Anto si mi a tuma e desishon mi ta papia riba esakinan pasobra realmente nos tin ku agrupá, hala mara, anto tuma e desishonnan aki. A yega momento ku nos tin ku trese kambio di bèrdat òf nos tin ku logumai e e e esaki pasobra ami no ta kere den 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 keda papia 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 bai. Bisando esaki ta nifiká ku laga makiná bo den un negosiashon, Partido Nashonal ta den un negosiashon anto a resultá ku e kartera di VVRP a kai serka Partido Nashonal. Lisandro Sanchez despues no sinti nan tambe, so net esun ekonomia no a kai serka Nashonal. Bon, esei mi a bisa di un prinsipio. Mi a bisa pa mi ta un honor pa mi sirbi mi pais i kaminda partido pone mi pa mi traha mi ta trata. P'esei semper mi ta prepará mi mes pa mi por haña Europa. Di mes lo bo ke ta muchu mas kómodo kaminda ya kaba bo tin tur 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 piedra pone pa bo sigui kana. Pero awor aki, manera mi a bisa bo awor ei, ku e eksperensia ku nos a haña, awor aki bo por wak mas breed. Di en kuminsamentu bo ta konsentrá riba bo portefeuille. Awor aki nos tin ku pone esakinan den nos akuerdo di gobernashon. E mester ta e kompas. Anto si e ta pone ideanan, kada tantu ratu nos mester por puntra otro, hey, riba e puntonan aki ku nos a pone i nos a primintí e pueblo aki ku nos ta ban traha riba, kiko a para? Nos tin ku pone kondishon i pone e akuerdo di gobernashon kaminda pa pone stipulá puntonan pa bo por yega e target. No mester ken ta sintá komo minister. Anto awor aki nos tin ku ban biba akuerdo di gobernashon. Pasobra mi a primintí mi pueblo ku mi ta bai traha riba esei, si no mi ta papia di hustisia, mi ta papia di nos grandinan, mi ta papia di e parti di kuido di grandinan, mi ta papia e parti otronan tambe di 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 VVRP, infrastruktura. E ora mi mester ta minister di tur kaminda anto, no. Bo mes bo tin un akuerdo di gobernashon. Anto ta yega un kaminda ku nos tin ku sinta puntra despues di tres luna kiko a para ku e puntonan den akuerdo di gobernashon. Kon leu nan ta? Tin un matrix kuantu kon kon a yega? Pasobra si no nos no por sigui si mi akuerdo mi punto di akuerdo di gobernashon e ta kai bo bo portafeuille anto bo no ta hasiendo nada kuné. Den e gobièrnu anterior e kos aki tabata pasa boso no tin espasio pa por Bon, e no tabata pasa di e forma e no tabata pasa di e forma ku mi ta bisa bo aki. Pasobra kada ken na final ta responsabel den nan portafeuille, pero si ta mi ta kere awor aki manera mi ta bisa bo ke experiencia ku nos a haña den ultimo tres añanan aki i ora bo sali i bo mira bo ta bini bek ku muchu mas konosementu. Ta p'esei mi ta bisa esnan ku ta bisa nan tin record di tantu aña, na esaki mi mira nan trese e proposishonnan aki pa lidera ku tantu konosementu asina. Enton mi ta mira tambe den den gobernashon Caminda bo ta minister di un portefeuille, pero esun cu ta minister riba tur e portefeuillenan aki, eigenlijk te mester tin e kompas pa e mantene i puntra cada minister, ey, con ta para cu esaki den acuerdo cu gobernacion? Ami cu e otro colega, nos ta colega minister, pero tin un minister president cu eigenlijk te ta cabes di e gobernacion, anto e mester pone e kompas i wak e acuerdo cu gobernacion ta wordo biba door di tur e ministernan i tur e ministerionan. Dus mi ta kere esei lo ta un di e e meetlatnan pa bo por midi tambe wak ku bo ta kumpli ku lokual ku bo a primintí e pueblo. Anto esei tambe tin ku sosodé. Dikon e tin ku sosodé asina? Pasobra e ora ta evitá ku un minister tambe ta stroba bo di skor pasobra e ora e ta wanta bo kosnan anto e ora di dje òf di su kolega ministernan so ta bai Anto e ora abo ta keda atras. Anto e tipo di kosnan aki mester kambia. Nos mester madurá den gobernashon di pais tambe. Awo, awo, pa nos finalisá, no, e punto aki mi ta sinti bosan di Nacional ta menshoná den diferente entrevista. Ta asina hopi tabata wanta bosan kosnan abou den e gobierno anterior? Bon, hende a di nos so. Si bo mira ke a pasa ku señora Dorothy mes, ku inter su programa ku su plannan pa GMN yun ta por pasobra no ta tin sèn dia ta tei mas tur limpiesa si dia ta tei mas tur e kosnan sosodé manera el a bin kuné pasobra e ora a saka sèn pa tur kos dus wak loke mi ta bisa ta kon kon real no nos no ta bati yu hende. Nos ta bisa ku e sistema tin ku kambia, e mindset tin ku kambia. Nos ta bisa ku ku e kosnan aki ta e realidatnan. Pasobra awoki, si mi lo a haña e e binti miyon ku mi ta pidi pa garantiefonds, lo mi por a lòs muchu mas den ekonomia, lo mi por a diversifiká ekonomia muchu mas tantu, muchu mas proyekto lo a mira lus di dia. Pero un ta tin e fondo, i ta manda bo bai wak den un portefeuille den bo begroting ku ta 75 miyon, esun di mas chikitu den gobernashon dje pais aki, kaminda bo no tin ni espasio den dje. Bo bo ta komprendé? Des bo ta bira kanibal pasobra e minister di finansia tin un bevoegdheid apart, e so por disidí sierto desishonnan ke ta tuma. Dus ami ta kere. E persona ei a menshoná tambe na inisio, promé ke promé ku ta tin sintamentu mes ku e ta sinta na kabes di Raad van Minister komo Minister di Finansa, ta e ta tuma desishonnan anto. Ke bo sa drenta huntu sin sin a para ketu ne kon anki nan to ya. No, pero pero bo sa e Minister di Finansa tin un outoridat apart ora ta trata finansa di pais pa bo por garantisá esei etcetera. Ta p'esei tambe Nos ta pidi tambe konfiansa di e pueblo aki pa vota pa Partido Nashonal pa bo trese netamente balansa. Ami ta kere awor aki lo lo den kualke gobernashon ku mi sinti nos mester ta mas grandi, nos mester ta mas fuerte pasobra sino e no ta bai i e eksperensia manera mi a bisa bo atrobe ku nos a haña den gobernashon aki i ku mi tambe a haña pasobra traha den e aparato i ta den gobernashon ta dos kos distinto. Anto awor aki bo por verwagt muchu mas di loke bo a mira mi hasi, pasobra awor aki nos tin muchu mas bagashe, nos a komprondé kosnan muchu mas tantu, nos a mira ora nos ta den kiko no no tabata por, anto ora nos tabata afó kiko tur si tabata por, anto e ora ei mi ta kere ku nos por hasi muchu mas. Si ta p'esei mes lokual nos ta bisando aki, nos ta bai kumpli ku nan tambe. Sí. Na mi, mi ta be finalisá ku un pregunta, primero di finalisá awor aki. Eigenlijk bo, un di bo kontestanan bo kome fi base, no? Paso bo ta habrí pa unda ku partido pidi bo, bo sirbi. Enton mi ta be bisa bo, mi ta, mi ta ward'é pa final, pa mi bisa bo, mi ta imaginá Luis Sandro Sánchez minister di hustisia. No, tambe. Tambe, tambe ta un portafolio. Ami conoce bo como polis. Dios sí. Padre no se puede ministro justicia. No, wak, ami ta kere, wak, e cos ta gewoon, nos tur ta bon otro, pero nos tur ta wak, nos ta cana gewoon recto gewoon. Nos tin hasi cos ku nos tin ku hasi, enton nos no tin problema yo ori ku otro. Pasobra na final di dia mi ta kere e pueblo mester wòrdu bon sirbi. Si nos tur tin e mesun meta, pasobra tur hende ta papia. Pero nos tin ku kumpli kuné, nos tin ku bib'é di den nos kurason. Anto si nos ta ban bib'é pa nos por yega einan, kerem e pais aki ta kana yega dilanti. E ta kana mas duru ku e ta kanando. Nos por a kana muchu mas duru si nos a haña e koperashon ku ku ta tin mester. Anto bo a mir'é tambe. Hende ta bisa before, no, nan ta kere ta dor ku bo tabata kresiendo, dor ku bo tabata bai asina duru, ta tin ku kap bo pia, ta tin ku mara bo. Anto e ora mi ta bisa, e ora ei mi a kere ku ta pa pais nos ta hasié, mi a kere ku ta pa e bienestar. Dus no ta e realidat esei tantu. Anto awoki, mi no kier a kere, pero bo ta mir'el si aktualmente, enton mi ta bisa okey, e eksperensia aki tambe ta un lesson learned pa ora nos drenta gobernashon, kon nos tin ku sigui handle tambe ku partner. Ami ta kere den balansa, ami ta kere ku nos tin ku sigui traha, anto sigur den un koalishon ku lo mi ke ta den ta un koalishon kaminda nos tin muchu mas presencia. Laga nos bisa asina, e presencia di Partido Nacional mester ta mucho mas grandi. Sandra, mi gradeci bo inmensamente pa awe. Awe mi a dicidi bula bay ruim, ya bo no ta bisa mi cu ta falta dos minuut mas, bo comprende? No, pero cuanto ora nos tin? Mi ke sa nos tin cu pone nos ora na match. Cierto, Nos tin djes cuatro pidi nueve, aki bo. Mañan cu Dios kier nos stay trobe. Pa nos conversa den otro programa hunto cu bo. Mañan dicho bièrnè nos ta wak un tema un tiki mas social mañan. Nos tin nos tin cu wak nos cultura mañan cu Dios ke. Bo sa con un cos un tiki mas los. Kico tin pa weekend aki trouwens na bo na bo na bo kantoor? Bon, na e dianan ki nos ta concentrando pa nos bai den area di Bandabou, nos ta canando bario E dianan aki hopi bon reakshon nos ta yanda den bario, des nos mes ku nos pikòp, ku nos bandera grandi, nos ta den bario, anto esei ta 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 dushi satisfakshon. Djadumingu aki nos ta na banda bou òf i Poporoyer. Akinan awor aki Senche Kòne mes ta lou, nos ta konsentrá mas na sede di partido mes i tambe na Gosiweg kaban di señor Kit Martina. Pero djaluna di dominó ta keda un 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 dia hòt aki bou nan, dus el a bira. Kaba un kos ku nos no por stòp mas. Dus tur djaluna nos tin e weganan di dominó, pero djabièrnè aki nos ta tin informashon pa hóbennan. Pa no e hóbennan tambe ku ke sa kiko nos ta para p'e, nos ta tòch e parti di stasje plek haña hopi, hopi atenshon. Nos nos ke papia tambe pa nos hóbennan bibienda, bo sa pa hóbennan tambe por Pa si no nos no por haña nos hobennan bek for Hulanda. Dus nos ta papia riba eseinan tambe kiko ta nos vision riba henter e desaroyonan aki pa trek e hobennan bini pasobra ta nan tambe ta yuda e ori ku e fondo di aov tambe ta keda ta keda mas saludabel pasobra tin mas hende hoben pa stort den e fondo. Dus nos ta ei, nos ta keda aktivo, nos ta drentando e rekta final i pueblo por verwagt di mi solamente kosnan bon, kosnan positivo i nos ta man papia tambe e dianan aki fo'i nos kurason. Anto ya, si bo mira mi bai un par di live e mic e pantaya bira schuin dwars, no wòrdu ke kos chikito nan ei pasobra no ta bai tin nada di edit, ta bai tin gewoon live real. Kosnan real anto pa e pueblo sa epa. Anto bo sa bo sa ki ta pasa tambe abo abo bo a bo a drenta den e kos aki ba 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 traha un trabou anto ta tur hende ta hasi tur kos ke men di por ta e pantaya tene recht ei no ta bo kos e ta. Sa. Ke men nos mester siña gewoon ok bo ta hasiel bo ta ta bo tempo bo ta hinka pa bo kana hasi kos i duna hende informashon pa pa e pais ke men ami tin ora mi ta Min ta, min ta, min ta, min sa, tu mi ta, nos ta manera poco kinderachtig riba social media. No, pero bo mester ta parti di e, e, e locual ora no tin contenido, nan ta wak e típico sign, busca algo otro pa kita atencion, pero nos tei, nos a siña fi tur cos. Nan pone asina, nos a siña fi tur cos, pero en final ta loke mi ke bisa pueblo ta di 21 e ora cero ta yegando, anto 21 di maart, vota pa progreso, vota pa cambio, vota pa un hende ku bo ta kere ku por hasi trabou pa bo, anto mi ta pidi bo bo voto. Dus ami ta bai pidi pueblo su voto, na mi bo konfiansa pa mi por traha pa e pais aki. Anto esei konkretamente mi a demostrá e último tres añanan, dus tur hende por mira atras kiko mi a hasi i kon konsistente mi tabata ta durante tres aña largu. Anto esei ta ami, esei ta Ruisandro Cijntje, number tres riba lista di PNP. Anto nos ta keda informá komunidat. Dus mañan atrobe dos or nos t'ei. Dos or di merdia nos t'ei atrobe kontenido. Juist, pa nos sigui kontenido. Anto nos ta wak tambe ora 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 yega ta kiko nos ban papia. Bo a pidi di kos sosial. Nos ta wak ku nos ta papia di yen kos sosial pero ku responsabilidat den nan pasobra ami ke mira progreso. Anto tur ta forma parti dje totalidat dje pais aki. Nice. Ey Jusandro danki. Te mañan ku Dios ke. Awa ki si bo bula tres minut. No se graba. No, mi, mi, mi tin un, mi tin un misa pegá aki, me e klok bai kaba. Ah, well, Um, bo ta bo link di mañana just ke un bay. Bon, thank you. Bon, ciao. Yeah. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela bo ta haña spil na diferente size, nan ta touch screen, es decir, lus ta pega. Laba mano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size, bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.